Pu Munzo, Lieutenant Colonel, Army Officer. Ama hi ginchat louhel in nam sunga abol thei chun ahin bol in, mi tampi lunggel ahin suthouvin, kipapi umtah khat ahi. Ama target hi nampi machalna ding le Kuki sung kitouna ding bou ahi. YouTuber khat hina a interview lah dunga pha asah ho ahin bol ji ahin, bol dinga pha asah, ahivang mihon anahsah behseh lou jeh a interview ding noppi lou jong mi tampi aumin. Hiche chungchanga jong tuni kho a isei nom u chu ama kidemna le kiseisetna, kipachat to tah sanga ama idem uva, chuteng tahle hiche Pu Munzo chungchanga gamhuisi, jongsan, uidul, pao phalou lou, jat chom chom imanna ho hi dei aumpon, khantouna ding aumpoi ti pa hi tuni kho a iseidoh nom u ahi. Mi tampi in hiti pou chun demna seisetna imu uvin. News ha vet ho chun ijah diu ahin. News mu ho chun ihet soh kei diu ahin. Mi khat kipachat tah sanga kidemte ihi pau hi lainat umtah ahi. Ipi abolna ham? Ama in interview bol ding mi hijat lah, miching mithem hijat lah a, hiche interview ding mi tampi bol ding hijat lah a, Vahsi ho pou, Lamjathang ho pou, thupi tah in ahoupi e tia taimo loi jong ium uvin. Aman pha asah sah abol chu alangkhat a ima sei ding um deh lou ahi. Ahivangin tulai mi tampi in idem uvin, iseise uvin. Iseidoh nom chu Lamjathang toh Vahsi chungchanga interview abolna a jong miching ihiuva le hiche a jong hu jildoh thei tampi inei diu ahi. A Vahsi jong ami Kuki society sunga abol jouse nuina langa ache jeh a chu ama mihing hina lai chu la, mi jong anuisah thei, thudih a aham phat jong um thei, lunglut tah a kihoupi phat jong um thei, phat jouse a ivetna khat a chu vet, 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 ahilouva le vetchep dan ding hilou ahi. Hiche ho tobang lungput lunggel a chu ivet jeh uva chu amaho tobang ahin houpi a le chun eiho chu gamtin igel khah u jong hithei ahi. Mi gel dinga nom lou chu, a Vahsi ho dinga jong chu, sopinu ho dinga jong chu le nop talou ahi igel tohset na le. Amaho chun mi nuisah thei kiti jong hi talent khat ahi chu. Hiche chu amahon talent anei u ahi. Hiche a talent u mi nuisah thei ahi mana chu angol ham, angol a ikoi ngap ham le. Angol jong hilou ahi. Mi anuisah thei pan anuisah a. Interview vang chu lunglut tah a kihoupi phat um. Angol hidih lou ahi. Chuteng tah Pu Michael Lamjathang holoi jong, amaho jong chu galmi ahilouva le Thadou jat chom chom apom i aduhdah a isei vang chu imo muda chu hinante. Ipi chu hita jongle Pu Munzo ho tobang, keima tah jong akham kham a ahi dan dan a kaki YouTuber sah kei banga hi Pu Munzo ho tobang boldoh chan hi kaboldoh lou lai chu. I society mong mong in a mi khat pachat tah sanga kidemna um jing pa hi ahi. Kei tah jong eisun a, hiche na hi video hi sem lou ding kati vanga kahin sem teitei kit ahi. YouTuber mi ijat i um uvem tuni kho a? Seijou talou chu Kuki sunga jong. Ama tobanga hitia talk show, interview jat chom chom bol i um uvem? Umna chu, aumpoi kati poi, aum nai. Hijongle hitobang lang toh kisai a bol ho jong kapachat nai na. Hitobang lang toh kisai a bol vang tamlou chu. Tulai mi tampi vlog seh seh bol mai mai. Ahilouva le prank jat chom chom bol mai mai. Chuchu aseh tina poi. Hichu lhang pe, hichu ngen chu tam ahi chu. Alangkhat a igel a chu nuina ding hina chu hijongle, mimal phatchomna ding jong hithou na chu. Ahivang nam sunga dinga jat chom chom dinga lentah hichu na pha jong atohdoh ding jong hilou pi a. Ahile tuni kho interview Pu Munzo hon mi thupipi, politician ho, lekhathem ho, miching ho, lamkai ho ahoupi uva le, amaho a kona chu nangai a le chihna um chu la. Ikitilkhou thei u chu la. Businessman ho ahoupi a le ama business bolna a kona nakitilkhou, nang nakipat jing thei chu la. Politics bol ho, pastor ho, jat chom chom ho, mi thupi tahtah ho, min ahoupi ngam lou lou ho, miching tahtah ho, koiman amaho hou thei lou ho, aman ahoupi chu la. Miching khat, politician khat, leader khat, MLA, MP khat, jat chom chom ham khat chu milham mo houpi thei hilou chu. Ahile chuteng tahle kihoupi nom jongle koima chan kingam lou chu, nangapchat momo ngam ahile. Hitobang min angapcha lou lou chu, min ama in ahoupi a, mi hekha lou lou aseidoh uva, artist thupi tahtah, jat chom chom, mi ahoupi a, ibol theilou khat abol chu pha chu la, pachat di nga lom hi chu mem. Kasei ma banga keima tah jong kaki YouTuber sah kei vanga Pu Munjou ho nung jong kiphalou kasei chu. Amaho bol chan koiman kibol jou lou chu. Nabol jou lou khat min abol chu pachat tang. Na. Tuni kho a Zomi ho le Lamjathang makaina Thadou hon Kuki asei lep uvin, adoudal uvin, Meitei ho toh kibangin dinmun anei uvin, hiche ho bon hi alona ji ihet lou. Alo jani helou uva. Tuni kho a ibola Kuki nam ngailu Pu Munjou itaimo ham? Chi ibol kit lou diu ahi ti deisah um lheh jeng e. Ama seh ahipoi. Ama kona lesson pa tuni kho a hi iseidoh nom. Kihil, ikihil diu, itahlang nom e. Mi tampi in Kuki te mong mong hina, Pathen khat tah, Pathen hi keima tah kaga khisah chu. Pathen hi ana hing kating hileng, vangam kailou ding hi number 1 a Kuki te hi kalhendoh mai thei chu. Kalhendoh di chu. Kipachatna umlou, kithangthipna, kichangvahchoina, kitoudalna, kitosotna um mong mong lou. Christian hinkho pudoh mong mong lou. Pathen hi ana hileng, Kuki te hi keiti miti vangam khatcha kai ding umlou chu. Mi kitoudal dan, mi kisupport dan toh eiho kisupport dan hi dei um mo behseh jengin. Gam khantou ding, khantou ding iti jiu chu, ahilouva nam sunga society sunga kitouna ding, kitouna ding iti uva ihol jiu chu, hoilai a kona hung kon ding ham ti hetlou pi uva. Pathen in imai laitah in sellut ding ham? Thingphung songko hom khat a kona hung doh dinga igel u ham? Lamkai hon ahin pohdoh dinga igel u ham? Kitouna ding, khantouna ding kiti chu hiche a kona hung ding hilou chu. Nangma hinkhoa, nangma lunggel, nangma a um ahi ti isuhmil lou diu chu. Ajeh chu nangma nalunggel ngaito chu mi toh kitouna ding ahung hi a, nahin pohdoh tenga, mi khat nahin support na, thupha khat nahin seidoh ahile, mi jousen hiti chun ihin bol thei soh kei leu hen, igam sunga chu kilungtona, khantouna chu hung um ji chu. Khantouna, machalna kiti hi, songko hom a kona hung doh ding lou, lamkai leader ho a kona um ding lou, eima um hi. MLA hi hijongle chu, milham maimai hijongle chu, nanga um ahi. Mipi hon jong, eima khut a hi um ahi. Ibonchang keiva chu mi jatpen thudih thutah in sei uva in chepi teng uva le, thu kiseidoh a chu adih ngen ngen ahung hi tenga kitouna society khantouna hung um hi chu. Mi khat sen thudih thutah sei jongle, adang hon aseidoh le kitouna um dih lou chu. Hiche a hi kitouna khantouna kiti eima um ahi ti hi iseidoh nom u chu. Kasopite ho. Pu Munjou seh lou chu. YouTuber kon khat iti ahi, YouTube nei ho jong hi igel tenga le hin, hi nom um mo ji dang. Thilpha chomkhat min ahin boldoh a le, dem ta lei lei. Thilpha lou bol ho hi kidem lou chu YouTuber ho jong ivet na le. Na ve leu chun YouTuber khangtou tah tah ho tulai a hi, mi atam atam chu. YouTuber jong itam atam ta chu, keiti miti na, asih sena kium gam ta chu. Thilpha lou bol ho, ahilouva le, alam lou vlog, ipi ham, asuhsah um louva, hitia bol ho kidem lou chu. Ahivanga thuhoi, thupha khat hin seidoh, thuhoi thupha khat hin boldoh ho hi kidem chet chet chu. Tuchung Pu Munjou seh lou chu. YouTuber dang dang nasatah a idem jing uvin ahi. Dei um mo lheh. Tunung tuban tin le ichan kha mi in dem kit dam kisei thei lou. Kisei phatna, kitosotna um thei lou. Mong mong pa hi tuni kho hi. Isei nom le focus pen nom chu eiho gam sunga. Pohnat um tah, vetda um tah, ilunggel ingaito hiche hi ahi. Mi jat dang mi ho chu, ipi na tuni kho a hi hung lendoh ham? Agam mi in atosot jeh a chu. Footballer minthang tah tah ipi dia tua hi kihe thei ham? Agam mi in atosot jeh a chu. Hitua ve Ronaldo, Messi ho, for example a, adang dang ho jong, amaho jouse jong khu, tua min ahet banga hi, aneo lai uva pat na min ahet to pe uva nagel ham, hilou chu. Talent ahin nei uva, a talent u chu min ahin, ahin manchah pe, agam min ahin tosot na, hichea kon hung kitou dia min ahin het ahi chu. Agam min a support jeh a chu. Agam min support in ana thangsen lang le aneo a chu, atia chu, dangdan hun ding, khangtou hun hih ve ta. Agam min ahin tosot jeh a chu chu. Alou, adang dang jat chom chom tulai khangtou, ipi ham, ipi pi nahet nam? Hiche ho jouse jong hi, kitosotna a kona chu. Kuki society sunga hiche chu umlou chu. Footballer minthang khat ahung jongle, kitosot tah sanga, dem ding, seiset ding na. Ahilouva, eisang in nom hin kisahdoh khante. Ei sangin football pet hung them khante, lekha them hung hi khante, ei sangin akho hin jem hoi khante, ti lunggel bou hi inei u chu. Midang te vang chun, vetsahna haosa kikah jong chu, haosapu, khodang haosapu ham khat chu support abol chu. Ama chun akho ahin jem hoi a, ama kona chu lhangsung jong chu hung hoi ding hi ti chang a chu min vision anei a, lunggel anei a, kithokhom u chu. Eiho te chu ama hung hao ding, akhosung ahin kijem hoi ding, akhosung ahin sem hoi ding, i building ahin kisah ding. Hiche chu igel uva ilungthim u sia, hiche lang pa joh chu i focus uva, koima kithona, ahilouva kithosot tona hi umlou. Hitobang chu ilunggel inei nalai u chu eiho te hin. Tua jong YouTuber mi tampi um tau chu. Gamdang YouTuber mi tampi um chu. Eiho YouTuber ho te mi YouTuber ho ga vet kah tavang. Mi in aneo pen a pung khat sung ahilouva le 24 hour sung kah jong mi in a million view anga jou chu. Eiho te chu, chuchu chu hilou chu. Kum khat lhing ta jongle 30,000 views neilou jong kium nalai hi chu. Hichan geiya chu. YouTube kiti jong hi amanchah dan thip ngai. Chuteng tahle YouTube kiti jong hi moh gel nep talou ding hi chu. Natoh khat service khat na um hitah jeh ahi. Hiche chu ahitahle, YouTube nei ho chu amaho service jong chu eihon jong itosot peh uva le amaho dinga khantouna hi chu la. Ipi ahin boldoh thei uvam. Interview bol ho, namsung thu sei ho, i support uvam, ipi koi i support uvam, amaho a kona chu thil i support uva le thil hoi hoi ahin boldoh be thei u chu la. Ki support na hi chu mem. Mi gamdang te aki support na a YouTube, ipi ham subscriber a million a sema anei u chu. Eiho a chu million, ahilouva le billion jat chom chom um jou lou lai chu. Ahung um ding vana ga chu. Kitosotna umlou dan chu hichan geiya chu um e. Hin dan inei u chu, aboi dan chu. Na, eiho le eiho kikah a YouTuber minthang khat ahung um a, ahilouva le subscriber hao thim khat um a le koi kitosot ma la. Account pogo a hack kibolpeh. Hitobang bep chu kihi chu. Tuni kha Pu Munjou interview bolna chungchang news ho kavetna le hin kidemna asei se in gap cha pu gap chan geiya ho jong um a, ahivang atah cha pudoh lou message a hangsan seilou a itam pat uva hi, o, nam mipi te hitobang lunggel nei hitai ti chu kahet jeh a chu. Ama a kona kamudoh chu. Nidang kumdang lhadang a kana to jing khat ahi jeh a chu. I society mong mong hi khantouna umlou pa, kapohnat behseh lunghan jong um tho. Ivang ima la kibol thei lou na. Hiche a hi video kahin sem lou ahi. Pu Munjou chun ase abel jong imacha aseidoh lou pi a. Avasi toh kihou mana jong, Pu Lamjathang toh kihou mana, aboi ding umlou pi a. Thipbeh cha in adem hon jong, kabol jou lou khat min abol, thipbeh cha kangai ding ahi ti chu achaina pen a isei nom in, ngai thim thim in ti chu itahlang. Atua jong chu isei ma bang uva chu, keima tah jong tua hi, kathusei pa hi, ipi apha um am ti copy hih ve tau chun. Kahetsa chu. Ihetsa chu, idinmun chu. Thu kiseidoh ho o, hiche thuseidoh ipi hi lah thei um am, ipi hi chindoh thei um am, athusei hi adih e, kidem hi pailhau hite, ti ho chu, apha bem am ti gel dot dot ding jong i um kit lou diu chu. Hitobang hin dan nei chu chu. Hiche ti gel sanga chu, mi chungthah na kikum e, ahilouva le, nasei dinga lom seiyin, hichu sei kham hipoi. Ahilouva le, ipi ham, adang dang, imona ding chu, oi nan hol kit nalai diu chu, hitobang lunggel ngaito neite chu, ihi bou chu, lungdon um dan hi. Ipi jongle tuni chan geiya hin, igamsung khantouna dinga hin, ivetna le van kinepna mong mong aum ji poi na, ichondan, i culture, i discipline u, i Christian hinkho mandan u, imacha hi, kagel a kasei ji tenga le hin, lungdon vang um ji lheh jingin e. Video hi chan a dingin tuni ngau hitin, seikhel seiva um jongle, kingaidam nabonchauvin mangpha uvin.